Lugupeetud vaatajad, tänase saate teema on Läänemaa kirikud ja saate külalisteks on Läänemaa kiriku õpetajad ja koguduse juhatuse esimehed. Oleme jõudnud Martna kiriku juurde. Martna kirik on ehitatud taas Tsistertsi munkade poolt kenasti jõe kääru sisse ja on teda siis ehitatud esmalt ilmselt kivikirikuks ja siis on ta ajaloosündmuste käigus hävinud ja on ehitatud uus siis see suurem ruum, kirikuruum siia, tema on silindrikujuline, et on üleval võlvide peal on vahva vaadata, kuidas on sellised roided on seal näha. Et on algsest kirikust jäänud pea sisse käik lääne portaal ja kabeli osa, ehk siis kooriruum on jäänud algsest kirikust ja siingi on näha, ajaloolased on avanud restaureerimiste käigus siis laemaalinguid, et siin on ka näha mitu erinevat ajastut laemaalinguid. Martna kirikus on eksponeeritud ka nüüd siis need killud, mis on jäänud alles mõisnike vappidest. Siin ümbruskonnas on olnud 25 erinevat suuremat väiksemat mõisa ja rüütli mõisad on nemad olnud ja on suuremaid kivi mõisasid ja on ka väiksemaid puidust mõisasid olnud, mis on nüüd juba hävinud. Ja mõisnike vapid on siis siin ka, nende fragmendid on veel näha, et neid ei ole neid hoitud korralikult ja ei ole ka restaureerida saadud neid. Aga see on üks ka Eesti suurimaid kollektsioone, pärast Toomkiriku vapikollektsioone on siin üks selliseid mahukamaid. Siin kirikus on nüüd kuulus Akkermani meistrikojas tehtud altari retaabel. Et siin on olnud siis uuringud, kui 4 aastat tagasi võeti kõik kujud kenasti alla selle konstruktsiooni pealt ja lapsed olid siin, kes siis said vaadata igat kuju näpuga katsuda. Ja selline vana ja väärikas ja iidne tema on. Meie orel on 19. sajandist on iljuti restaureeritud, taas töökorda tehtud. Et püüame ikka orelit ka kasutada, et see on põnev orel selle poolest, et organistid ütlevad, et siin ei ole jalgade jaoks klaffe, ei ole pedaale. Et küsitakse, et kas on orelil ikka pedaalid ka, meie saame öelda, et ei ole. Meie juurde võivad tulla algajad organistid, kes veel ei oska jalgadega mängida. Et aga hoiame seda kirikut siin, et küünlaid paneme ikka põlema igal pühapäeval või kui on matus või on harva mõni ka laulatus siin.